Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda Miqyaer-or, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan lof-aer khawqshuif caershuif jaq-eu garkawv par jamaeq ma de. Aerkhawf, nymq-mr tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Mirnan bidov lar-euq dawqkawq khoerdeuq noeqtaq ma lor. Tiqkhof lafkhoer Kalizaq deuq yanoeq keuv-eu huiq-eu arnan armyav jeq jav ta. Noeqtaq ma laq? Noeqtaq nar, guiqlanq huiqma de. Aerkhawf, maqnoeqtaq-a siq laer ngeur nar, laejae-awr narhaq geuf siq. Nymq-mr ngar tiqpov paq-aer naeq ma de. Tiqjeq-aq, Kirsmar Yeqsur Kali daefle-euq arnan mae. Yeqsur sanqpaq geuf-eu arnan, Yeqsur kamq shir-euq arnan, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan, jawrnan arnan, khawqshuif caershuif jaq-awr Miqyaer-anr damq-eu arnan, khoftanr gartanr par-eu arnan, khofshuif khofoer lof-eu arnan, khofshuif-anr urler-eu arnan, heudeuq mae. Heudeuq Kalizaq-eu gharduq arnan huiq-eu deuq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawqshuif dzaq-eu gar tafler-awr, Miqyaer-anr damq-eu garkawv maeqnaeq ma de. Kalizaq deuq-aq, khawqshuif caershuif dzaq-eu arnan-anr taef-aer maqngeurni damq-eu jeq yawqha-euq zir zir lanni yajav mae. Khawqshuif dzaq-eu huiq-eu maqngeur-a. Damq-eu gar mr-eu lafkhoer dzaq-awr dawv-awr byawq gha-eu taefmae. Aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, damq-eu jeq mae. Damq-eu jeq maqjav nar, Kalizaq-euq gharduq Miqyaer gar mr-eu paw maqhuiq maqmanr lar nya-a. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar ya-euq lof-aer, yawqha nae pyurshuir pov-awr yalar-euq lof-aer, Miqyaer-anr yadamq naeq mae. Tserbymr-anr tiqbymr, tserbaf-anr tiqbaf taefmae. Heulof-aer yamr-eu-aq, arhuba nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae mrka lef-eu jeq pyeuf mae. Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir-awr dovlar ngae, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof jawr ngae, aqyawfmaf-anr sheuqdov naeqlaf-eu Morseq-anr ghoe-awr, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr teulof-aer jan laer bi aernaeq-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqha nae mrya sarya-euq sanqlanq ghawqdar khawr-eu arsiq arluv deuq, jaqlav ghovcaer deuq uqduq tanqnymr-anr damq lar-eu mae. Khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu deuq-anr bidzaq-eu mae. Nymq-mr jawr-eu Kalizaq deuq yadamq-eu-aq, Miqyaer gar mr-eu gharduq saqyaq yanqyaq-anr murcoeq aqnmr deuq-anr cawba-eu gharduq, yawqha pu-anr saqlaq geuf-eu deuq-anr cawba-eu gharduq, mirkhanq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-eu deuq-anr cawba-eu gharduq, Miqyaer-anr yadamq mae. Teulof-aer maqdamq nar, saflar paw Miqyaer gar mr-eu gharduq maqhuiq maqmanr lar nya-a. Mirkhanq teq-eu tsawrhaq yawqha-euq mirkhanq yaq-anr armoq maqtaf nar, mirkhanq maquvlanr nya. Mirkhanq aqgeu khanq maqkaq, mirkhanq yaq-anr armoq taf-eu mirnae, mirkhanq teq nya-eu mae. Teugar dur mae. Kalizaq deuq khawf damq-eu jeq maqjav nar, Kalizaq armur maqaer, armaf armur maqaer, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr damq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Damq-eu aqjeq mirnae yadamq-eu nga laer yawmuiq-aer ghovshaw nyalar-awr, damq mawf-eu nuima anrlar-euq mae. Aerkhawf ni, ghovshaw-eu naeq-aer maqdamq-a siq. Damq ma laer noeqcaev taq-eu taef-a siq. Damq-eu maqdan minav-aer, Pawrluv yawqpaw yawq Maqgeqdawrni mirkhanq paw ir-euq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-aq, damq ma laer aercaev taq-euq khawf, aercaev taq-euq naeq-aer maqdamq-a. Yawqkhof yawq hawr-eu damq-eu mae. Pawrluv Maqgeqdawrni mirkhanq paw par ir-awr, khoergar jawr-eu Kalizaq deuq-anr khawf damq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq khoerdeuq nar, Pawrluv maeqnaeq-eu naeq-aer yagaq-awr ghovshaw-awr, ghovshaw-euq naeq-aer damq-eu mae. Teungae Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq-anr noeqkeuv-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-aq, damq ma laer aercaev taq-euq taef-a siq tawr. Heugar jawr-eu Kalizaq heudeuq-aq, gaq-eu naeq-aer damq-eu ngar tawr. Nuima arnavni keuv-eu nga. Miqyaer-anr arnavni gaq-eu nga laer, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu deuq damq gar mawr ngae, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr noeqkeuv-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq-aq, daqma laer aercaev taq-euq taef-a siq. Aerkhawf, heugar jawr-eu deuq-aq, yagaq-eu naeq-aer damq-eu ngar tawr laer noeqmawr ler-eu mae. Teumirnae, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf mirnuiv khof nae aercaev taq-euq mae. Yawqha nae aercaev taq-euq lof-aer maqngaer ni cuiv nuiv khof damq-awq laer aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu garkawv ngar nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Aqyawfmaf-aq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq luf-awr, irsaq shaqdui dui-eu khawf, teujeq-anr maqshar noeqni laqkhaq caertavni ghawqmyani damq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Pawrluv Miqyaer gar mrluf-eu aryamq-anr, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq aqjox-aer mr-eu nga laer aqdui dzawgeuf duq jav mae. Aqyawfmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-awr shaqdui dui-eu khawf, Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqbyaer-aer laqkhaq caertavni ghawqmyani damq-eu mae. Teunav maqtser khawf, aqyawfmaf par damq-eu mae. Teugar durni, iqnan jawrluf-eu Kalizaq deuq khawf, Miqyaer gar mr-eu gharduq aqcawq-anr cawdaeq cawtov mrnaeq-eu gharduq, guiqlanq dawq mirkhanq doeni-anr bi ga-ir-eu gharduq damq-awq. Ghawqmyani ya-euq deuq nar, ghawqmyani arcuiv taef-aer ya-euq deuq khawf, yawqha nae ya-euq lof-aer geurni Miqyaer-anr damq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav uir byan taef-a. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nar, cawcir maqcir ni ghawqmyani gamq naeq khawf, smrmuiq par muiqdzaeq lar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq nar, cawcir cir-awr laftuv cir-eu lafkhawf-anr ircuf khar anr ngae maqyoer dovle ni cir khawf, ngaeq-aer cir nar ngaeq-aer irsaq par shaq-ir-eu mae. Aqcawq-anr gamq naeq, damq naeq bifnaeq-eu tsawrhaq shaq-ir-eu maqngeur-a. Bawle yale-eu mae. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, aqcawq khawf yawqha-anr par cawba khofnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Nawr jeqgaf gaf gar dur mae. Nawq-euq pyur 10000 yurdov nar, 10000, 100 yurdov nar, 100 ya-eu mae. Jeqgaf-eu tsawrhaq yawqha-euq pyur 100-iq maqyurdov ni jeq aqjox-aer gaqnya ta. Teugar dur mae. Cawcir maqcir ghawqmyani damq naeq damq-eu tsawrhaq smrmuiq par muiqdzaeq lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha pyurshuir jav ma laer 100-iq maqgamq ni maqdamq ni cawcir cir cir-aer nuima huiq huiq-aer daef-eu tsawrhaq arpaf paf kuq ga-ir-eu lof-aer ga-ir gar keuv taef-a. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaev-euq maqjir-a. Cawcir maqcir, laftuv maqcir ni gamq naeq damq naeq-eu tsawrhaq yawqha-euq nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaev-euq maqbaw ni yacaer-eu mae. Pyurshuir javmyaq-awr noeqkhanr manr noeqkhanr huiq-eu tsawrhaq 100-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr guv-eu deuq maqtawq-a laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1 heu-euq lafkhoer aer-eu, Pawrluv aqyawfmaf maqnar khaqgeuf-eu mirnae, aqyawfmaf nae aercaev taq-euq lof-aer mrnya ni nyiq pov tiqpov par maeqnaeq-eu mae. Nyiq pov tiqpov par maeqnaeq-eu khoer-aq, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu deuq-aq, damq-eu garkawv maeqnaeq-eu dawq-anr yagaq ngae, yagaq-eu naeq-aer gamq naeq damq naeq-eu mae. Nawmaf khawf aqyawfmaf-anr dzawgeuf-awq laer aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jeq laer aer-eu jeq-aq, aqcawq-euq gharduq damq naeq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer nae guiqlanq bif-awr ghawqmyani ya-euq nar, ghawqmyani yadamq mae. Teugar Miqyaer guiqlanq bif-eu jeq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq caertavni bif-eu ma laer aer-eu-aq, ghawqmyani bif-eu gar laqkhaq caertavni bif-eu laer aer-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr tiqpov-iq maqmawr haw-aq. Aerkhawf, Kalizaq deuq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-awr, irsaq saqluf-eu garkawv Pawrluv jamaeq-eu gar yagaq-eu mirnae, tiqpov-iq maqmawr khawr-eu khawf, laqkhaq caertavni damqnaeq gamqnaeq-eu mae. Aqcawq-anr gamqnaeq damqnaeq-eu gar mr-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu huiqdui dui-eu uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr ya cawba naeq-eu jeq-aq, guiqlanq yawr huiq-eu tiqjeq mae laer aqyawfmaf noeqcaev taq-euq mae. Teumirnae, yawqha shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-awr, irsaq shaq-eu jeq yadaq luf khawf, aqcawq shaq-eu deuq-anr noeqkeuv-awr ghawqmyani damqnaeq-eu mae. Garkawv heudeuq iqnan jawr-eu Kalizaq deuq khawf ya dzawgeuf mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nawqnae tiqkhof tiq yar mr-euq jeq lafkhoer yalar-euq arsiq arluv deuq, sanqlanq ghawqdar deuq, jaqlaf ghovcaer deuq, pyurshuir deuq, Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Cawcir maqcir laftuv maqcirni ghawqmyani damq-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Miqyaer guiqlanq ngaeq-aer parbif naeqlaf taef-a. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-aq, yawqjeq navluf mrluf khawf, damq-eu jeq maqmr byan-euq mirnae, Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf yawqjeq navluf mrluf mae. Aerkhawf, guiqlanq huiq-eu gar maqmr-aq siq laer aernaeq-eu mae. Teu-aq, damq-eu gar mr-eu jeq mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq-aq, Kalizaq deuq maqya ngaer-a. Kalizaq deuq yamr-eu saf ghawrkanq yawhuiq hmq pyeuf-eu mae. Nawr yawqnan navluf tiqnan smq pov khawq maqjaq nar, ghaq anr mir-a laq? Heugar dur mae. Kalizaq deuq gamqnaeq damqnaeq-eu jeq maqjav nar, saflar paw-eu gharduq Miqyaer-euq gar maqmr nya mirnae yawshir mae. Teumirnae, nawqnae mr-euq jeq shar-euq jeq kar-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr bibaw biya le-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer aqyawf-anr cawcir maqcirni bidamq-eu gharduq mae. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr yale-euq khawf, Miqyaer-anr maqdamq nar, arpaf paqkuq gar ir-eu lof-aer dur taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur damq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae damq mawf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu tsawrhaq ghoer-eu gaq-eu gar yamr mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, byaqbyaq uir lof-aer caer ov ni ghae-eu mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq aqcawq-anr khawf yabi dawr mae. Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf jan-eu jeq khawf, ngaeq-eu tmr-eu jeq khawf, yasiq tsawrganr khawf, laejae duidui-eu jeq khawf, ngamaf-anr gaq-eu jeq khawf mrbyan luf mae. Nymq-mr guiqlanq huiq-eu garkawv-anr khawf mrbyan laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqjeq navluf-anr mrluf khawf, guiqlanq huiq-eu gar heu khmq maqmr byan-a siq laer aernaeq-eu mae. Khoerjeq-aq, mirnui khof nae aqyawfmaf damq ma laer aercaev taq-euq khawf, tiqkhof byanlar ngae keuvni gar teu khmq maqmr-euq mirnae aernoeq naeq-eu mae. Aertaq-euq lof-aer guiqlanq huiq-eu gar heu khmq mrbyan laer aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu heu-aq, dawq bif-eu maqngeur. Aqcawq heulof-aer mrluf nga laer ngar nawmaf-anr jamaeq naeq ngae, nawmaf khawf aercaev taq-eu lof-aer mr taef-a laer noeq-awr nae aer-eu ma. Ghoer-eu gaq-eu aqdir anr mae laer bidov larni aer-eu ma laer aer-eu-aq, aqdir damq taef-a laer aer-eu mae. Pawrluv aernaeq-eu, Nawmaf-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr siqluf mae. Aqyawf smrmuiq muiqluf khawf, aqyawf aqdui-euq gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu mae. Aqyawf irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu mirnae, nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae. Heu aqjeq-anr aermawf ta laer aernar, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr aqdui gharduq shaq-eu yanq-eu jeq-anr daqle-euq gar aerkeuv-eu mae. Yeqsur mq khoertav jawr ngae, arnavni smrmuiq muiq-eu, arnavni baoq jav-eu Miqyaer nga. Aerkhawf, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu mirnae, aqdui smrmuiq muiqlar-euq ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Smrmuiq muiqlar-eu jeq-aq, pyurshuir-anr taf-eu maqngeur-a. Mq khoertav-euq yawshaef khanqsaer, Yeqsur baqdanae aqdui yanya-eu jeq-anr aer-eu mae. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nae damq ma laer noeqcaev taq-euq, ngar Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr jamaeq naeq ngae, aqyawfmaf khawf nawmaf baqdanae nuima anrlar-awr damq-eu mae laer, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr paraer naeq-eu mae. Aerkhawf, aqcawq-aq, nuima anrlar-euq naeq-aer damq-eu mae. Nawmaf aertaq-eu taef-a siq. Aertaq-euq lof-aer mrbyan-awq. Tiqkawv lof-aer dini mrmawf mir-a laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv heu aqsurghaq-eu gharduq bidamq-eu laer aernaeq-eu nga. Miqyaer gar bimr-eu gharduq, saqyaq yanqyaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq mae. Pyurshuir armyavni jav khawf, armyavni mrbaw sharya taq-euq khawf, damq-eu gar maqmr-eu tsawrhaq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmyani mrtaq-euq tsawrhaq, ghawqmyani arcuiv taef-aer mrtaq-euq tsawrhaq, arcuiv taef-aer khawf yadamq mae. Kalizaq deuq Miqyaer gar mr-eu teulof-aer dur mae. Mrmyaf nar yamyaf, mrcuiv nar yacuiv taef-a. Nawq nae mr-euq nawq-euq guiqlanq yawmyaq yawcuiv maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqbyov-ir ni javluf mae. Aqkar tiqnan nawr guiqlanq teu ya taef-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Ngaq-euq iqbax gharduq jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.